I've been watching you, you've been hurting too. You give all your love, nothing left to show. I have been there too, alone in my despair, watching life go by, no one who to share. Boy, you got it bad, but I got some. Et voici le pneu Michelin. Sécurité. Souplesse. Et kilomètres avec le pneu Michelin. Un pneu, c'est rond, c'est noir. Pourtant, si l'on pouvait remonter les étapes de sa fabrication, on réaliserait combien sous cet aspect uniforme se cache une nature intérieure beaucoup plus complexe. En réalité, au-delà des caoutchoucs naturels et synthétiques, plus de 200 matériaux conjuguent leurs qualités respectives pour aboutir aux pneumatiques que nous connaissons tous. Les noirs de carbone, les silices, les soufres, les plastifiants, les vulcanisants, mais aussi des fils métalliques. Beaucoup de fils métalliques.
métalliques ou textiles, tels que le polyester, la rayonne, le kevlar. Ces différentes matières premières vont être transformées en une multitude d'éléments. Des produits plats ou profilés, des nappes métalliques ou textiles, et aussi des tringles. Tous ces produits donneront aux pneus ses propriétés d'élasticité, de résistance à l'usure, d'adhérence, de longévité. Tout commence sur le tambour, un cylindre rotatif dont la partie centrale, souple, permet de rapprocher les extrémités. Nous verrons tout à l'heure pourquoi. Sur le tambour, il faut poser en premier lieu une feuille de caoutchouc synthétique totalement imperméable à l'air. À l'intérieur du pneu fini, elle fait office de chambre à air. La deuxième couche s'appelle la nappe carcasse, Pourquoi ? parce qu'elle renferme une armature de câbles textiles parallèles qui formeront la carcasse du pneu. Cet assemblage de câbles, véritable squelette du pneumatique, est un élément clé de la structure du pneu radial. C'est la fameuse technique radiale. Calés contre des bandes de gomme profilées, deux cerceaux de câbles métalliques à haute résistance sont mis en place. Ce sont les tringles. Elles maintiendront fermement le pneu sur sa jante. La nappe carcasse est ensuite retournée par-dessus les tringles pour les enserrer parfaitement. D'autres éléments vont être ajoutés avec la même précision. Certains pneus en comptent des dizaines. Rassurez-vous, nous ne les détaillerons pas tous. Notons simplement au passage les flancs. Ils sont en gomme, à la fois souples et robustes, et vont protéger le pneu des chocs latéraux. On rapproche ensuite les bords du tambour tout en gonflant sa partie centrale. Le pneu prend forme. Il faut encore poser les nappes de ceinture et de renforcement, essentielles pour la tenue de route et la résistance mécanique. Ces nappes sont armées de fils d'acier très fins mais très résistants. Croisés avec les fils de la nappe carcasse, ils vont former des triangles indéformables. Enfin, c'est la pose de la bande de roulement. C'est cette partie du pneu qui recevra plus tard la sculpture et sera en contact avec le sol. L'ébauche du pneu va prendre place dans le moule de cuisson, où l'on retrouve tous les futurs marquages et sculptures. Une membrane remplie d'eau chaude sous pression repousse le caoutchouc au fond des empreintes gravées dans le moule. Sous l'effet de l'eau chaude et de la vapeur qui entoure le moule, la cuisson commence. Cette cuisson ou vulcanisation va opérer maintenant une combinaison intime entre les mélanges de gomme et les renforts métalliques ou textiles. Au cours de cette réaction chimique, le pneu passe de l'état plastique à l'état élastique. Quelque temps plus tard, le pneumatique sort métamorphosé de son enveloppe de métal. Il a acquis sa forme et ses propriétés définitives. I've been watching you, you've been hurting too. You give all your love, nothing left to show. I have been there too, alone in my despair, watching like a bird, no one who to share. Boy, you got it back, but I got something good. I wanna treat you good in every way, yeah. You'll never feel alone, my touch is such a rush, it's all.
Moi, j'aurais pas ça. Du coup, moi, je trouve que c'est pas ça. Maintenant, c'est pas ça. Plutôt que de faire quelque chose de mal, je dis tiens, c'est temps, et